Lebih parah lagi nih, percaya banget kalau gue itu kagak bisa nulis. Tapi kenyataannya bisa. Pada aslinya, Be. Nggak ilah ilah di sekolah kan. Sekolah kan. Bayangin di bandara dulu gua sama Jirano keluar. Ya. Itu tiba-tiba banyak orang yang minta tanda tangan. Terus? Yang ke Rano, ada yang ke gua. Yang kesiannya apa? Yang buat ke gua tuh ditarik sama keluarganya. Kenapa tarik? Lu jangan kasih buku tanda tangan. Kan kasihan dia nggak bisa nulis. Dipikir beneran. Kan jangan beneran, jangan beneran. Jangan beneran ya. Ya, lah gua cuma diem. Ya Allah. Berarti aktingnya bagus sih. Berarti mah aktingnya the Ya best. bagus, tapi korbannya parah. Tapi emang bener ya. Ada sekali lagi. Apa tuh, Be? Gua kan sama almarhum Basuki nggak pernah akur. Iya, berantem dulu. Berantem dulu. Ceritanya gua dapet job. Akhirnya gua pikir gua sendiri. Tiba-tiba besok mau berangkat, Basuki telepon. Iya. Dengan akurin bahwa ceritanya dengan job yang sama. Iya. Lah gua baru tahu. Tahu nih saya juga dikasih tahu hari ini. Udah berangkat. Berangkat jam berapa? Nggak tahu, gua berangkatnya sore. Kok saya pagi? Ah, Dia Beda. Dia ngomong pagi, Iya. apa, Be? Pesawatnya itu beda. Iya. Gua sore, dia pagi. Begitu sampai di tempat, gua juga sampai di tempat, gua nyari hotel yang buat Basuki, nggak ketemu. Lah kok Nyata sama panitianya disengaja dipisah. Kenapa? Takut berantem.